มันเป็นเนื้อหาไปเลยลูกจับ Be, ไม่เอาตัวไม่เอาเองไป be เล the ยทุก essence อย่าง of โดยเนื้อหา from ไปเล mind, ย the mind itself. ไอตัวที่มันทรงอยู่ทรงสภาวะอยู่ Whatever ล้างไปได้เลย your ล้าง fixation ตัวทรงนั่นแหละ to your state of mind, dissolve it. ถอยจากตัวถอยเองให้มัน Step back สุดลูกนะ from the stepping back จับไม่เอา itself, ตัวไม่เอาเองให้มันสุดๆหน่อย thoroughly, completely, from not grasping the non-grasping itself fully. เต็มที่พร้อมมันไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง Completely with everything together. จะไปนิ่งๆเฉยๆอยู่มันน่ารำ Don't คาญ be นะ still or fixate to any state that is annoying. มันต้องล้างตัวคอย Have อยู่ to dissolve คอย that, นิ่งคอยอยู่กับ dissolve นิ่งคอยอยู่ any กับเฉยคอยอยู่ fixation กับอะไรก็น่ารำคาญ to หมด try to be with any state that is เหมือนว่ามัน all ไม่หลุด very พ้นนะ annoying มันไม่หลุด because that is not released, not liberate. มันเป็นภพเป็นภูมิอยู่ It's still a realm of จาก existence. ไม่เอาต้องไม่เอา So เอง it ให้ has เต็ม to ที่ be หน่อย from ทุกอย่าง not grasping the มัน non-grasping จะได้ล้าง itself ตัวคอย with อยู่กับจิต everything ล้างตัวคอยอยู่กับสภาวะล้างตัว so คอย that อยู่กับ it can สรรพสิ่ง dissolve สรรพธาตุ any fixation to all things, เป็นเนื้อ to หา any ไปเลย state or condition of the body or mind จา and กไม่เอาตัวไม่ become เอา the เองเป็นเนื้อ essence หาไปเลย from not grasping the non-grasping เกี่ยว itself ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่ right เกี่ยว there and ไม่เฉย then. ไม่เฉย It ไม่ isn't about the being still or being neutral. จากไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ไม่เกี่ยวแล้วลูกนิ่งไม่นิ่งเฉยไม่เฉยธรรมดาไม่ธร Once รมดาก็ you ไม่ are เกี่ยว from แล้ว mind, the mind itself, or not grasping the non-grasping itself, it doesn't have anything to do with being จา still กไม่ or เอาตัว being ไม่เอาเอง at ไม่ได้ any กันเลย state. นะเรียกว่าสลายมรรคเนาะ From not grasping the Salai mak, non-grasping salai itself mak is ariya. how you dissolved path to enlightenment for both จะมีกำลัง noble ones and unnoble. บางประโยคมันก็นิพพานล้วนเลย Some sentences มีกำลัง are only about total cessation or nibbana, doesn't have the power. พูดเองไม่รู้ประโยคไหนนิพพานล้วน You must know yourself. Any sentence that you speak or say it out, that it has the power to bless or not, or just about only the total cessation or nibbana. นี่มันนิพพานล้วนๆไม่ได้มันไม่มี You กำลัง can't ในการ just มาจะล้างสองสวัสดิ์เลย conclude to ต้อง total หา cessation. สมาบัติไปด้วย To liberate and cleanse the samsara, you have to have the power and have great compassion together with the power, with everything, simultaneously with everything. สิ่งที่ไม่ใช่อะไรไม่เนี่ยมีแต่นิพพาน Something ล้วนๆเลย that isn't mine or not mine, that is only the total cessation, doesn't have the power of great compassion in it. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างนี่มัน It isn't about empty or not empty, that is also purely total cessation, doesn't have the power to bless. ตัวอย่างจากไม่ตัวไม่ Everything is from ไม่ mind, เอาตัวไม่เอา the mind itself, from not grasping the non-grasping itself. These have the power of great compassion. นี่สองสวัสดิ์ที่นิพพาน To help the samsara นิพพานตาม become enlightened. ยังไม่มีผลงาน That is still not considered ถ้าโปรดแล้วให้โปรดตามมีผ an ลงานทุกคนมีผลงาน accomplishment. But ไอ้แค่จบ if you ตามแส can ดงว่าไม่มีผลงาน lead the samsara to bless others and to help others ผู้เสวยผลผู้นั่งกินนอนกิน to have great compassion, that is a true accomplishment. นำสู่การเสียสละการให้การ If you can lead the samsara to give, continue the giving, that is an accomplishment. ไม่ตัวไม่เองไม่ได้กันทุกอย่าง For mind, the mind itself, together with everything, เนี่ย everything นอก that ในความ that has the power internally and externally.
บไปแล้วแค่นิพพานตามนี่แบบ If you bless the samsara and they only become enlightened in follow you, เจ้าอะไรไปทดแทนคุณล่ะ you still owe the debt of gratitude. ดอกไม้เหรอทูบเทียนดอกไม้เหรอ You want ทดแทนคุณ to pay back the debt of gratitude ก็ต้องไปจบช่วย by worshipping with flowers, ไปจบช่วย incense, สังสารวัฏ or candle. You ไป only ดับล้างสังสารวัฏ can pay back ล้างสังสารวัฏ by liberate and empty the samsara. ไม่ต้องมาบูชาคุณแบบนั้นแบ You บ don't นี้หร need อก to ไป worship จบ the ช่วยธรรม Buddhas ศา in สตร์ any way, ทด only แทน to คุณของ liberate จริง and release the samsara and sentient beings. That is how you truly pay back the debt of gratitude to the Buddhas. จบช่วยสังสารวัฏไม่ยากหรอกแต่จะให้ To สังสาร help วัฏจบช่วยกันเนี่ยต้อง The ดีๆหน่อย samsara ขยัน to หน่อย come to an end. It's not that difficult, but if you want to influence the samsara or encourage the samsara แล้วประโยค to have great compassion ใช้ประโยคที่มันเป็น and help others to come to an end, that is another step. You have to be diligent. อะไรที่ปรารถนาหลุดพ้นเฉพาะมามันก็ล้างความปรารถนาได้ทุกอย่าง With the word everything, it can dissolve even the wish for self-liberation to achieve total extinction for oneself. แต่ละประโยคเนี่ยมัน It ต้องเป็น depends ประโยค on ที่ the sentences ม you หากรุ use. ณาในประโยค They เป็น must ประ be โยคที่ the กระตุ้น great มหากรุณาในประโยค compassion sentences, the sentences เป็นประโยค that ที่ขับเคลื่อน encourage การโปรดให้พร้อมน่ะเรียกว่าประโย great คแห่งมหากรุ compassion, ณามันไม่ that ใช่แค่จบตาม initiate great compassion in that sentences. อืม Not to come to a total cessation, but ก็ to ถ้า have ที่ great เขาตั้งความ compassion. ปรารถนามาที่จะจบที่จะละที่จะปล่อยจะวางมันคือความลำบากละ Anyone setting a คือ goal ความลำบากละ to achieve nirvana for themselves, that เขา means พยายาม they're ไป setting ละ a ในสิ่ง goal ที่ for มันไม่ใช่ตัวเขา difficulties เอง because they try พยายามที่จะไปละในสิ่งที่มัน to let go of something that isn't about letting พ go. ยายามที่จะไปไม่เอาในสิ่งที่มันไม่เอาตัวเขาเองอยู่แล้ว Try to not grasp onto something that not grasping itself. ประโยชน์ที่ปวดเฉด So you have to give them ไม่เอาเอง a sentence that is decisive and bold. Everything จากไม่เอาตัวไม่เอา from not grasping the non-grasping itself. Such sentence จบตัว end ไม่เอาให้เลย and the not grasping for those who are still trying to not grasping จากไม่เอา anything. ตัวไม่เอาเองเท่านั้นมันก็จบตัวไม่เอาให้เลย From not grasping the non-grasping ตัวเอาตัว itself. ไม่เอาให้เลย This sentence ends both grasping and non-grasping for everyone, มันเปิดแล้ว and they พิจารณาอินทรีย์ instantly have great compassion. คำว่าทุกอย่าง Their senses will be opened right there and then. เขียนไม่ได้สบายแล้วพวกคำว่าทุกอย่าง Imbalance with everything. นั้นอยู่ที่เราเป็น So it depends on the user, the one who is giving. มอบในสิ่งที่เป็นเนื้อหา If ม we หากรุณา give เขาก็ or ตามนั้น extend เลี่ยงไม่ได้ the essence of great compassion to the samsara, they cannot avoid having the great แค่จบ compassion ตามดับตาม accordingly. รู้ว่าจะกลายเป็นมหากรุณาไปด้วย Or you can just give the total cessation, and they will only realize the total cessation. เพราะจากไหม้ตัวไหม้เอง From เรีย ไหม้ บร้อยไม่ต้องไปไหม้อะไร The mind itself that will end everything. Stop ไม่ใช่ you ไหม้จากอะไร from จนแบบ trying to หนี mind หัว from ทุกหัวสุน anything. Stop everyone from trying to หลบ mind หนี from หนี anything. If you still mind from ทุกอย่าง anything, ก็ it จากไหม้ means ตัวไหม้เอง you're still ก็เรียบ trying ร้อย to แล้ว go away or escape ล้างทั้งตัวไป from คอยไหม้ things. ล้างทั้งตัวไหม้ But ล้างทั้งตัวไปคอยไหม้ The ล้างทั้ง sentence ตัวไหม้ from mind, the ล้าง mind ทั้งตัวไป itself, คอยไหม้ it ล้าง means ทั้งตัวไหม้ it dissolves ล้างทั้งตัวไม่ไหม้ mind and not mind, and the self or the one who is doing the ล้าง mind ทั้งตัว or not ไหม้ล้าง mind. ทั้งตัวไม่ไหม้ It dissolves mind and not ล้า mind, งทั้งตัวไปคอยไหม้ and the one who is doing the mind, ตัวไปคอยไหม้ตัวไปคอยไม่ไห the ม้ one or the self who is doing mind, and the one who is doing not mind. นั่นแหละมันเป็นแรงบันดาล That is the inspiration.
กอย่างถ้าได้คำว่าทุก everything, อย่าง the word มัน everything. ขาดการรู้สติไม่ได้มัน You จะนำล่อง cannot มาหาคุณอา forget the word everything because it's lead the way แสดง for ว่า great คุณไม่ได้มุ่ง compassion, เฉ pave พาะ the way พ้น for เฉ great พาะจบเฉ compassion. พาะแล้วเพราะคำว่าทุกอย่าง Using นั่น this แหละ word everything, it means that you're not aiming for only self liberation or come to the cessation for your own self, but you have great compassion. เพราะจากไม่ตัวไม่เอง From มันก็ mind, ไม่ไปหลงวิเวกอะไรแล้ว the mind itself, you're not going to be deluded in trying to isolate from anything or run ถ้ามัน away พยายาม from จะไม่ anything. จากอะไรที่มัน But จะ if ไป you หาที่ still วิ from เวก mind from anything, it means that you're still trying to isolate yourself เห็นไหม from things. เพราะจากไม่ตัวไม่เอง But ทุกอย่าง from นั่นแหละ mind- มันไม่ต้องไปวิเวก from จาก mind อะไรแล้ว itself มันเรียบร้อยแล้ว You doesn't have to be isolated from anything anymore. It ends that delusion of trying to be away from things. มีคำว่าพร้อมกันไปเนี่ยสิ่ง The ที่ไม่ word เกี่ยวกับไม่มีไม่นี่ก็ together พร้อมกันไปเลย simultaneously. Something that's not related to mind or not mind together. แต่รู้ไหม But do you know? ฟังแล้วมันออกมาก But this sentence, สรุปตามนี่เหมือนกับพูดที่สรุปมาอยู่แล้วไม่อย่างนั้น if you ถ้า hear เป็น it, คนเนี่ยต้องมาฟังในสิ่งที่ it's still too สลายมาก soft สลายทั้งมรรคอริยสมัย for the one who are not noble yet. ตัวไหม้ตัวไม่ไหม้ตัวไม่ค่อยไหม้ They have to hear something that is stronger. ต้องฟังในสิ่งที่เป็นการสลาย Listen to something that dissolves both path to enlightenment for both noble ones and humans. นั่นแหละมันจึงจะพอดีอะครับ And that will be right for them. ทุกอย่างก็จากไม่ Everything สู่ไม่เอง is from mind, the mind itself. มันสลายทั้งไม่ It สลายทั้งไม่ไหม้ dissolves both mind and not mind. สลายทั้ง Dissolve มรรคปุถุชนมรรคอริยะ both path ทั้งมรรคปุถุชน of the จบ noble มรรคอริยะ ones and the unnoble ones. แล้วจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ก็เรียบร้อย From not grasping the ส non-grasping ลายทั้งมร itself, รคอริยะ it dissolves both มรรคปุถุชน path เอาไม่เอาเอาไม่เอา of the noble ones อริ and ยะ the ก็พยา path ยามจะไม่เอา of the ปล่อยไม่เอา unnoble ones. ลักษณะที่คอยฟ้อง The คอยปล่อย noble, วาง the noble ones เขาเรียกว่าพยายามที่จะไม่ try เอา to not grasping มรร on คอริยะ things. เขา That is their path. มันจะเป็นมร For รค unnoble ones, ไม่ต้องสละ they ให้ปุถุชนมรรคปุถุ still ชนก็เอา try to เอา grasp เอา on things, grasp on things. That ไม่ is ไม่ their ไม่ path. ไม่ Still my mind, still not mind, still not mind. That is humans, not mind and not mind. But the noble ones, they keep on trying to คอย mind, คอยปล่อยคอยวางคอยไม่ to let go, to announce, to renounce. มันยังเป็นสมุทัยในมากเราก็ฟังในสิ่งที่ Still มันไม่เกี่ยวกับ cause มรรคอ of ริยะ suffering. มรรคผลก็เรา So you have to listen to something that has nothing to do with the path of the noble ones and the unnoble ones. ทุกอย่าง Everything, ทุกอย่างทุกอย่าง everything, everything. ถ้าเบื่อการปล่อยก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ If you bore of blessing, to think of it isn't about might or not might, that is only about total cessation, only about nibbana, but that isn't about blessing. มันจะไม่ค่อยมีแรงโตด Doesn't have the power to help others to liberate. It doesn't
bless ประโยคไม่กระตุ้น others. ครับประโยคฟัง The แล้วมันหาย sentence itself มันไร้ is ร่องร not อยไปเลย inspiring. It's หายเลย disappear มหาบุญนะ without a มันไร้ร่อง trace. รอยไปเลยมันหายเลยหายไปไหน It's gone. It's gone. สรรพสัต Because ว์เต็ม it หม is ด a หายไปไหน total cessation, but the sentient beings still everywhere. But you are gone. ฟัง You แล้วไม่กระตุ้น disappear. อ่อน Listen to such a sentence is soft. Is too soft for great compassion. Doesn't have the power of great compassion. It's not inspiring. แล้วก็พร่องด้วยไง And พร่องด้วย brighten จาก out. ไหม้ตัวไหม้เองก็พร่ From องด้วย mind, the mind itself together with brightening out. พร่องด้วยบรรลือเสียหน้าไป Bold and พอมัน fearless. จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง Brighten พร่อง out. From mind, the mind itself, not grasping the จะเป็นกำลัง non-grasping สมา itself. บัติล้างไปด้วย That you have a meditative power, the emptiness power to liberate and empty. Together. เรียนรู้ใหม่พร้อมไปเลยพร้อมไปเลย Simultaneously. ทั้งตื่นทั้งโพร่งทั้ง Awakening เจิดจ้า out, พร้อมไปเลย brighten out จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง Together with not grasping the non-grasping itself. ก็เรียกว่ากำลังแห่งสมาบัติ That สุญญตาไปด้วยกำลังแห่งการ It's called to have the power, the emptiness power. Sunyata. To liberate and empty out.จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเป็นที่หน่อยมันจะล้างตัวเฉพาะให้ From not grasping the non-grasping itself fully, if you do it with strength, it will dissolve any focus or limitation, fixation you have. ทีนี้อนุภาพ And that อนุภาพ is the เต็มที่ power, หน่อย a full power. พร้อมตื่นพร้อมโพร่งไปด้วยทุกอย่าง Together with awakening and brightening out with everything. คุณก็ทุกอย่างพร้อมกันไปให้ได้ไง So ทุกอย่างไปด้วยกัน carry out ไม่ใช่ไปด้วยกันไม่ได้ together with everything, not ไม่ใช่ in ไปด้วยกันไม่ conflict ได้ with ทุกอย่าง everything, ไปด้วยกันไม่ได้ but ทุกอย่าง together, จากไม่เอา together ตัว with ไม่เอาเอง everything, from not grasping the มันไม่ได้ไปด้วย non-grasping กันแบบ itself, ไปด้วยกันแต่มันคือดับล้างไปด้วยกันว่างล้างไป to ด้วยกัน empty out ไม่ and ใช่ไปด้วย liberate กันแบบ out ไปด้วยกัน together, but not together like you going somewhere จากไม่เอาตัว together. ไม่เอาเองไปด้วยกัน Everything from not ดับ grasping ล้างไปด้วยกันว่างล้าง the ไปด้วยกัน non-grasping itself together ไม่ใช่ means อะไรไปด้วย empty กัน out, liberate out together, not to have something together with ที่คุณ everything. ไปด้วยกันไม่ได้ก็เพราะคุณมีอะไรไปด้วยกัน If you still cannot go together with everything through emptiness, it means that you still เดี๋ยว have มันก็ไป something กันได้ไปกันไม่ได้ to do ตาม with มา something, still have conflict with everything, with things around you. อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ด้วยกันเลย From ทุก not อย่าง grasping ทุกอย่าง the non-grasping itself with everything, อย่างเนี้ยมันจะว่างล้าง That ไป is ด้วยกันเลยร้างไปเลยทุกอย่างทุกอย่าง to liberate and empty out with everything. ประโยคที่มันเป็นมหากุณา This ใน is ประโยคนี้ a sentence of great compassion. Use it constantly. เพราะไอ้จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง From มัน not มัน grasping เป็นที่มากขึ้นเท่าไหร่ก็ตามที the non-grasping กำลังแห่ง itself, การว่างล้าง the more powerful มหาศาลตาม you have when เพ you ราะว่า use จะ it. ดำริอะไรมันก็ไม่อยู่แค่ดำริมันกลายว่าดำริขึ้นมา The more แค่เป็นสื่อ powerful เฉยๆแต่ you เนื้อ can หา bless มันกลายเป็นไม่มีความ and you can liberate and empty out for the samsara. It will become limitless. The more you use it. ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้วมันไปอยู่แค่ไม่เอาตัวไม่เอาเองมันไม่ใช่ If
you think everything from มันจะไม่มีความ not เห็นล้าง grasping ไปเลย the non grasping itself, but you still fix it with the เพราะมั not นเป็นบัญญัติ grasping ที่ล้างบัญ the ญัติ non grasping itself มันไปอยู่แค่ that บัญญั is ติไม่ได้ still อยู่แล้ว not มันเป็นบัญ right. ญัติที่ทิ้งบัญญัติเองบัญญัติที่ล้างบัญญัติเองดังนั้นบัญญัติขึ้น You มา have to แล้ว be มันไปอยู่แค่บัญญัติไม่ได้ limitless. พอบอกว่าทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเองดังนั้น Everything มันไปอยู่แค่ไม่เอาไม่ได้นะ is from not grasping the non grasping itself. มันกลาย It เป็นไม่ means มี that ขอบเขต you ล้าง won't กลาย be เป็น able ล้างไป to fix it at the not grasping anymore because the sentence itself dissolves itself. You cannot fix it to any of that because it is dissolved already. มันเป็นเนื้อหามหากรุณาสรุปล้างพร้อมกันไปเลย That's the essence อย่า of ไปอยู่ great แค่ตัดไม่ compassion. ตัดอย่าไปอยู่แค่ละ Make ไม่ a ละอย่าไปอยู่ conclusion แค่สละไม่สละ and liberate and empty out. Don't fix it on มันเป็นเนื้อ trying หามหากรุณา to let ไปเรื่อย go เลย or not grasping, but be ส the ละก็ essence ทุกอย่าง of ก็ great จับสละตัว compassion. สละเอง If you ทุ want กอ to ย่าง give up the giving up itself. สละตัวสละเองทุกอย่างก็จับสละตัวสละ Everything is from give ทุ up กอย่างก็จับ the ละตัว giving ละ up เอง itself. ทุกอย่าง Everything is from abstaining itself. Everything. ที่เรียกว่าหลุดช่วยกัน That is อะไรช่วยหลุดช่ how วย you กัน release and liberate for one another. ไม่มีขอบเขตมันก็จับไม่เอาตัวไม่เอาเองนะ Limitless come มัน from เลยไม่มีขอบเขต not grasping the non grasping มัน itself. ไม่ได้อยู่แค่เอาไม่เอาถ้าไปอยู่แค่เอาไม่เอามันไม่มีขอบเขตอยู่ก็เรียก or ขอบเขต fix แห่ง it ทิฏฐิขอบเขตแห่งตัว at กำหนด not grasping. If you still with the not grasping, that is limited. ถ้ามันจับไม่เอาตัวไม่เอา If เอง it แล้ว is เรียบร้อย from มันจะไม่มีขอบเขต not ล้างไป grasping the non grasping itself, it is limitless. It's only หน้าที่มันไม่มี release ขอบเข and ตมัน empty จับไม่ out. เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ So having no limit จับไม่ is ตัว from ไม่เอง not grasping the non grasping itself. Is from จับไม่เอา my ตัวไม่เอาเอง the my itself. Is from not grasping the non grasping itself. That's how it become limitless. จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง From not attached even to the non attachment itself. คำว่าทุกอย่างของท่านเนี่ยคือมันไม่มีขอบเขตเนี่ย The word everything of Long Po, it means it has no ไม่ limit. ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันคืออะไรในทุกอย่าง It doesn't mean that ท่าน there เพ are ราะ a ทุก lot อย่าง of มันมา things จากไม่เอาตัวไม่ in เอาเอง everything. ดังนั้นคำว่าทุกอย่างของท่านมัน So คือ the ไม่ word มีขอบเขต everything, it means no limit. ไม่ใช่มันไปอยู่ตรงที่ทุกสิ่งทุกอย่าง It isn't about มันไม่ได้ไปอยู่ตรงที่สรรพสิ่ง everything in everything, but ทุกอย่างของ it ท่านนี่ means มันจากไม่ no เอาตัวไม่ limit. เอาเองทุกอย่าง Everything is from not มัน grasping คือ the สิ่งที่ non ไม่มี grasping ขอบเขต itself. มันคือสิ่งที่ไร้ร่องรอยล้าง Something that has no limit, something that liberates and cleanse out without a trace. เพราะทุกอย่างมันจากไม่ตัวไม่เองรู้จะเป็นไม่อะไร It's from mind, the ไม่อะไร mind ไม่ได้ itself. เลย How can you still be กลายเป็น mind? ไม่ทิ้งไม่ anything ไม่เอาไม่นุสติมหากรุณาต้องดำริขึ้นใน The เรื่อย reminders มันคือ of การขับเคลื่อน great มหากรุ compassion, ณา you have to keep on reminding yourself. Use it constantly because it's how you carry out the great compassion จนมันเป็นเนื้อหาไปเอง until you become the essence or embody the essence of great แต่ส compassion. มัยวัดก็ต้องได้ยิน But ได้ฟัง the samsara need to hear these reminders. When you recite it in your ตาม head, นั้น they will make a conclusion accordingly as they heard. บางที
ไปอนุภาพล้วนไม่รู้ด้วยซ้ำไปมันกลายเป็นมุ่งไปในอนุภาพล้วน Sometimes you use only the ล้า power, งจากอนุภาพ send only the power out. มันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันยิ่งกว่าอนุ You ภาพ have to dissolve that power from not grasping the non-grasping itself. It's more than just the power. So use the reminders. เพราะมันจะการหลงซ้อนการหลงซ้อน Use the reminders that เฉพาะ clear ในอ out นุภาพ the reminding itself because it's help มันทำให้มีขอบเขตขึ้นมา avoid having delusion or in sending out only the power which is still very limited. มันเหมือนกับกระตุ้นทิ้งตัวทิ้งเองเรื่อยๆตัวอย่างก็ It's จากที่ how you reinforce สละตัวสละจากไม่เอาตัวไม่เอา by keep on reminding, let go of the letting go itself, not grasping the non-grasping itself. It dissolves any limitation or focus you have. ในการสลบ The limitation in blessing or trying to make a conclusion for the conclusion's sake because you still grasping on that conclusion. If you only bless through the power, you still have limitation in that blessing because you still grasp onto the blessing. So these reminders that clear itself, it will help dissolve any habits you having, any delusive attachment that is the habit. It dissolve for you. These reminders from the mind itself constantly. It is beyond being firm. It's mind that doesn't grasp onto mind. Mind is from not grasping the non-grasping itself. แล้วลดสติขึ้นมาล้างแต่ละครั้งมันมีกำลังในการล้างช่วยมหาศาลณเวลานั้น Every time you use the reminders, recall it กลายเป็น in เป็น your สี head. หน้าต่อไปเลย It has a power, bold and furious power, brighten out to clear out the samsara mightily. From not grasping the non-grasping itself, how can you still grasp onto anything? It dissolves the root cause of the suffering, the root cause of the samsara, internally and externally. You're not gonna be lonely. How can you be lonely? There's a lot of work all the time. Never out of work. You still have samsara to clear out and empty out, extinguish all the time. Any work you can do, and any work regarding the samsara you can do as well. Any work you do, you have to use the sentences to dissolve any karma that happened through your work from not attached to the non-attachment itself together.
like that. พอสรุปไปแบบนี้ไปด้วยกันกับหน้าที่การงานแล้วเดี๋ยวงานตัว If ไหนที่มันหมด you วา make ระ this มันหมดกรรม conclusion while you are doing your ตัด work, รอเป็นกรรมให้ it shortened มันก็เลิกไปเอง the life of your karma. Your งาน karma ที่ will be นั่นชนิด shortened, นี้อะไร and once you pay back all your karma, you won't เดี๋ยวมันจะ feel หมด the วาระ need. กรรมไปด้วย You won't feel the need to do that work anymore. อย่าทุกสิ่งอย่างแบบทัศนจร Don't อย่า go ไม่ about ตัวไม่เอง things ไปด้วยคำว่าทุกสิ่งอย่างอย่า or ไปทุกสิ่ง everything อย่างแบบทัศ in น a จ way ร of you are แบบ on เพ a ลิดเพลิน tour ในการดูรู้เห็นไป or อย่างนี้ก็ต้องแบบ sightseeing. ทัศนจร Don't fixate to any of your seeing คำว่าทุกสิ่งอย่างก็ต้องจากไม่ตัวไม่เอง like you are จากไม่เอา having a ตัวไม่เอา tour. เองไม่ใช่ Everything แบบทัศ means นจร in a way of not grasping the non-grasping itself, not to deal with everything in a มัน way จะกลาย of เป็นทุก you อย่าง are แห่งการ doing ดับ a ล้างว่างล้าง sightseeing. Only ทุกสิ่งอย่าง when you จาก do it ตัด in รู้ a ช่ way วย of ตั not ด grasping ตัดช่ the วย non-grasping itself, that is how you can help the samsara. ไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างแบบทัศนจร Not deal with everything in a way of you are doing a sightseeing. เพราะจากไม่ตัวไม่เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรในทุกสิ่ง From ทุกอย่าง mind, อยู่แล้ว the mind itself, it means that you has nothing to do with everything. เพราะจากไม่ตัวไม่เองมันก็เลย Because it's ทุกอย่างแบบไม่ใช่อะไรในทุ From กอย่าง mind, อยู่แล้ว the mind itself, it ไม่ใช่ means อะไร that ในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว you won't have anything to do with ดับ anything. ล้างนะ You won't have anything to do with ส everything. รุปดี It is soft for you. So make a right conclusion. ๆเพราะจากไม่ตัวไม่เองด้วยกันเท่านั้นแหละมันก็ทุกอย่างแบบไม่ใช่อะไร Once ทุกอย่างอยู่แล้ว everything is from mind, the mind itself, it will become like you have nothing to do with everything. ว่างล้าง That is how you extinguish and empty out for the samsara. From not grasping. ไหนพร่องกันอย่างไรก็ดีทั้งนั้น The non-grasping itself, it will have a power with your awakening and brightening out, no matter how you do it. Together. ไม่ใช่ไปใครไปมัน It's not go in a different direction, but awakening out and brightening out together with the reminders. สมาบัติสุญญตาล้างของวัฏ That is emptiness power to cleanse the samsara, empty out the samsara. เป็นสมาบัติชนิดจบช่วยสังสารวัฏล้างสังสารวัฏ This is the power to help end for the samsara, enlighten for the samsara. ไม่ก่อนไม่หลัง Not before or after, but together at once. อย่างก็จะ Blessed ไม่ without hesitation. Everything is from not grasping the non-grasping itself, from mind, the mind itself. Bless the samsara without hesitation.
วัฏมันก็เวทนามันก็ต้องเวทนา Samsara definitely has to have feelings or มา pain. จากชื่อจ้องต้องตั้งแล้ว It ก็เวท come นา from เยอะนิวรณ์เยอะ intention, expectation, and focus, fixation. แพ้สังสารวัฏ You feel เพราะ like ว่าเรา you're losing to the samsara. It means that เป็นวิบากนี้ you วิบาก used ตัวเป็นเหตุสังสารวัฏมีเยอะ to have a karma in the past. Try to be away from the samsara. Try to run away, to be isolated from the samsara. You deny the samsara. That result in you feeling like you are losing to the samsara. You losing to the energy, the heaviness of the เพราะไม่เคย samsara หลบลี้หนี because you used to run away from it. มันท้อแล้วก็ปวดตัวท้อนั่นแหละ If you feel discouraged, จากไหม้ตัวไหม้เองบริการทุกอย่าง so blessed at ล้าง discouragement. ตัวท้อนะ From mind, the mind itself to that discouragement. คือถ้าฟังได้บทสรุปแบบนี้แล้วเนี่ยมันล้างท้อในการปวดทั้งหมดเอง If you feel despair or discouraged in blessing, concerning the blessing, you use one of the reminders. It will help dissolve that feeling. จากไหม้ตัวไหม้เองให้ From เต็ม mind, ที่ไว้นั่นแหละ the mind itself อยากไม่ completely, เอาตัวไม่เอา fully, เองให้เต็มที่ไว้ constantly. From not grasping the non-grasping ทิ้ง itself, ทิ้งเองให้เต็ม fully ที่ let go of the letting go. Do it fully. เดี๋ยวมันจะล้างตัวกระทบให้ล้างตัวภา It ษา will ให้ dissolve any contact, ล้างตั any วตั้งรับให้ล้าง confrontation, ตัวเข้าไปเผชิญให้ anything that you are having contact with the สลาย samsara. ตัว It ตั้งรับ help สลายตัวเข้าไปเผ dissolve ชิญ dissolve อยากไม่ anything, เอาตัวไม่เอาเอ any งให้เต็ม self ที่ or เลย any พร้อมกันไป senses ทุกอย่าง that you receive, whatever coming from the samsara. ไม่ยกเว้นว่าจะเป็นสภาวะจิตสภาวะว่าธา No ตุ matter สภาวะธรรมแบบไหนอย่าง if ไร it's ไม่ต้องเสียดายไม่ต้อง any ยกเว้น condition, any อยา state กไม่เอาตัวไม่เอา of your เอง body รวดเดียวไปเลย your mind. Don't ทำไม่เอา linger ทำส on ภาวะไม่ใช่การเอาสภาวะลักษณะไม่ใช่การเอาในลักษณะ condition รวดเดียวไป state. เลยไอ้จากไม่เอาตัวไม่เอาอันนี้รวดเดียว Doesn't ไปเลย grasp onto any พูด state ง่าย or ๆคือไม่ต้องมาเสีย conditions. ดายแล้วในส Don't ภาวะจิต linger สภาวะ on ธรรม or long for any ไม่ใช่อะไรในสภาวะจิตไม่ใช่อะไรใน Dhamma สภาวะธรรม condition ไม่เป็น or ภพไม่เป็น any ภูมิ body or state of the mind. It won't become a realm of existence in that way. จาก Don't ไม่เอา linger ตัวไม่เอา on เองเต็มที่รวดเดียวไป from เลย not grasping the non-grasping itself จาก at ไม่เอา once. ตัวไม่เอาเองรวดเดียวไปเลยลูก From เต็ม not ที่ grasping เรื่อย the non-grasping itself ๆ fully จากไม่ตัวไม่เอ at งรวด once, เดียวไปเลยเต็มที่ constantly. เรื่อยๆเปิดหู For เปิดตาไว้เหมือนเดิม the mind itself at once, constantly, and open on your senses completely. Be alert. ทุกอย่างพร้อมกันไป Everything together, ตัดสรู้ช่วยพร้อมกันไป enlightened together.รวดเดียวเลยลูกจากไม่ตัวไม่ At เอง once, รวด from เดียวเลย mind, ทุกอย่าง the mind itself, everything. จากไม่เอาตัวไม่เอาเองรวดเดียวเลย From not grasping จับ the พัดไปเลย non-grasping รวดเดียวไป itself เลย right there and then at ไม่ต้อง once. ลังเลไม่ต้องรี No รอไม่ต้องลี hesitation, ลาไม่ต้อง no ลังเล waiting.
อ่อนมากไอ้ไหม้ตัวไหม้เองมันอ่อนไงหน่อมแนมอย่างนี้ Mind, หน่อมแนมนี่มัน the mind คน itself ไม่ from you guys are still very soft. มีกำลังโต That doesn't have the power to bless. มีหน้าแล้วก็จ้องมาหาแล้วกู Have to strengthen the power of mind, the mind itself. Still too soft. รู้ไหมว่าจากไหม้ตัวไหม้เองเข้มข้นเนี่ยมันไม่อยู่ที่อินทรีย์และเจตนาเลย If you do it completely, fully, for mind, the mind itself, it won't be about your senses, your body or your mind anymore. The power of extinction will be fully, very powerful. เฮ้ยแบบพอเจอเหล่าบรรดาหน่อเรือทั้งหลายแล้วจบเลยไม่ต้องตัวถอยเอง Step back from the stepping back, from not grasping the non-grasping. กำลังแห่งการตรัสรู้ช่วย Has the power กำลังแห่งการ to enlighten and empty out. ไม่ต้องไปสนใจรายละเอียด Don't have to pay attention to any details. Don't have to pay attention to that. จะรู้ไม่รู้ว่าต้องดัก To know or not to know, you will have to clear out, extinguish, and empty out anyway. ต้องตรงไปเลย So do it right there and then directly. ดักล้างแล้วต้องตรง Empty out, extinguish out directly. จากไหม้ตัวไหม้เองจากไม่เอาตัวไม่เอา From เอง not ถอย grasping ตัวถอยเองนะสิ่งเดียว the non-grasping itself, from mind, the mind itself, step back from stepping back itself. These are all the same, have the same essence. ไหม้มันก็ไม่ได้อยู่แค่ไหม้ไม่เอามันก็ไม่ได้อยู่แค่ไม่เอาถอยตัวถอย It's not เองสิ่งเดียวมันหมด fixate to mind. Step back from the stepping back. Doesn't stay with the stepping back. Not grasping, the non-grasping doesn't grasp onto anything. So they are all the same. จากไหม้ตัวไหม้เองนะมันคือไหม้ที่ไม่เอาไหม้ลูก From มันไม่ได้แค่ไหม้ The mind itself, it doesn't mean that you are with might or keep on doing might, but might doesn't grasp onto might. โปรดกันตลอดล้างช่วยกันตลอด Blessed and clear out all the time.